27 February, Minister of Agriculture Honorable Sam Kawali anatulutsa report. Amalawi tikola chimanga 3.6 million metric tons, chimene ndi chambiri kuposa chimene tinakula chaka chatha. Patatha mwezi umodzi, a president akubwera ndi kuuza dziko kunena kuti chaka chino kuli njala zaoneni. Alimi 750,000 sanakolole bwino. Minda 44% yaonongeka. Komanso pakufunika 600,000 metric tons yothandizira anthu amene akuvutika. Mbuyomu IMCP akhala kutiuza kuti m'dziko muno muli chimanga chambiri, koma chodabwitsa kwadimaki sichimapezeka. Masiku apitawa Samir Suleiman, MP wochokera ku Blantyre, anaulula m'parliament kunena kuti chimanga kulibe chifukwa Boma anachigulitsa kunja. Atangoyankhula zimenezi, IMCP motsogozedwa ndi Speaker Kotani Hala amatsutsa mpaka anamutulutsa phungu ameneyu nyumba ya malamulo. Lero maumboni ayamba kubwera. President waulula yekha kuti chimanga kulibe, akusakasaka 600,000 metric tons yogawira anthu. Mwachidule zambiri zimene timamva kuchokera ku boma ili ndi zabodza. You can trust them at your own risk. Last year anagulitsa sugar ku maiko akunja kuti apeze forex yoyendera maulendo a president. Lero Amalawi akuvutika kuti amwe tii sugar akusowa. Tikawafunsa Boma akunena kuti akusowa forex yogulira sugar kunja. M'midzi mwathumu muli nyerere. Nyerere imaganiza bwino kwambiri kuposa chakwera. Mu nthawi yachilimwe imatolera zakudya ndi kukasunga kuuna. Mvula ikamayamba, nyerere imakhala kudyerera pamodzi ndi banja lake. In this case ya chakwera amagulitsa chimanga, sugar ndi mbewu zonse ku maiko akunja. Mu nthawi ya njala amasowa chowapatsa anthu ake. Timamuona mu nthawi yokolola amatiuza kuti takula chimanga chambiri, sugar timakhala nayo yochuluka. Akatero amayamba kumugulitsa kunja ndi kumatenga forex ndi kumayendera kunja. Ikafika nthawi ya mvula chimanga chimasowa, amayamba kugula chimanga kuchokera kunja. Sugar amasowa, amayamba kugula sugar kuchokera kunja. Mkuyu mukawuyang'ana umaoneka kukongola kwambiri, koma mkati mwake muja mukatsegulamo muli nyerere. Mukamaona achakwera amaoneka kukongola komanso akamoyo ka Mulungu, koma mutu mwawo muja muli mphutsi ndi mamina. Sangakwanise kuyendetsa dziko lino ayi. Analephera kutukula mpingo wa anthu ochepa kwa zaka 24 ndi angakwanise kuyendetsa dziko la anthu 20 miliyoni. Kumalawi kuno chakwera atalowa mboma anapeza chimanga chambiri. Ngakhale economy inali bwino, anthu amapanga mabizinesi ndi kumawina, komanso ena amakwanisa kumanga nyumba chifukwa simenti anali otchipa. Nthawi imeneyo timagula 5,000 thumba, lero ali pa 24,000. MCP italowa mboma mu 2020 anakweza chilichonse pansika. Anabisa ndrama, anagulitsa chimanga kunja, anagwetsa kwacha ndi kuyipangisa kukhala chizude chopanda ntchito. Anakweza fertilizer ngakhalenso misonkho. Mapeto ake Amalawi anasauka, mabizinesi anagwa, komanso njala inalowa. Thereafter chakwera ndi nduna zake anayamba kuba ndrama kukazisunga kunja. Amatenga ndithu forex kumapanga madilo achinyengo ndi kumatenga ndrama zija kumakazisunga ku America, Dubai komanso Europe. Pa nsonkhano amatiuza kuti dziko lipa mavuto achuma. Chikhalirecho iwowo apeza mabiliyoni mkanthawi kochepa. Kodi azitenga kuti ndalama zonsezi zikhale ng'oma
samadziwa kupisira, amavala za mpero, koma lero akuvala suti ndi pointer. Akugawa chimanga ndi ndalama ponyengerera anthu kuti adzavotere. Akugwisa ntchito system ya Stalin, stave the dog and the dog will follow you. Chakwera akufuna kukhala ngati Mao Zedong, amabisa chakudya ku China anthu ndikumafa ndi njala, kenaka amapita ngati ngero kukawagayira ndicho ngati kuti azimpembedza. MCP ikufuna kukhala ngati Pol Pot wa ku Cambodia, ananda chilichonse, anathesa ndalama komanso kusaukitsa anthu. Cholinga chake amafuna anthu aja akhale akapolo komanso azimpembedza. Mbuyomu tinayandika Muzu, analamulira zaka 31. Mu nthawi imeneyi munthu akamanga nyumba ndi ndalama zake ankanena kuti nyumbayo ndi yake. Mkazi mwamukwatira nokha, mwamusunga nyumba mwanu, mukumudyesa nokha. Apayoniya ankanena kuti ndi wawo. Kukakhala msonkhano ankamutenga mkazi ameneyo ndikukagona naye. Tiyerekeze Kamuzu ali ndi msonkhano kwa Vumbwe. Payoniya amabwera ndikulowa m'mudzi ndikusakaza akazi okongola, amagona nawo. Mamuna akangopanga makani kunena kuti ayi mukutenga bwanji mkazi wanga, amamanga nyakula nkumamusekera ku ndende, detention without trial. Leronso tikuona chimodzimodzi. Chakwera wabisa ndalama, wakweza chilichonse, wapha bizinesi ngakhalenso kubweza njala. Cholinga chake akufuna anthu azimpembedza ndi cholinga dzamvotere 2025. Iyeyo akuzindikira kuti pala malawi ena zisiru zimene zimakomedwa ndi ndalama. Kungopasa 2000 amagulisa voti yawo, kugulisa fulu wawo. 2020 mwachitsanzo amalawi anavotera Chakwera, lero akulira kwa zaka 5. Ndiye Chakwera akuzindikiranso kuti ndikapatsa ufa anthu amenewa ndinene kuti kuli njala ndizagaya ufa komanso ndalama. Zisiru zimenezi ndikazipasa ndalama zizandivoteranso 2025 kuti ndizizuzenso kawiri mpaka 2030. Ndi chifukwa chake wagwesa kwa 44%, ndikuyipakisa ndalama kukhala chizude. Wabisa ndalama, wakweza chilichonse pansika. Sopo wa 70 kwacha anamukweza kufika 400. Fertilizer 20,000 pano ali pa 100. Cement wa 5,000 pano pa 24,000. Zonsezi akuchita ngakhale mutafufuza midzimu. Mupeza kuti anthu ambiri ma project a nyumba naima chifukwa sangakwanise. Cement wakwera kwambiri. Ngakhale matirumu kudowa sakuyenda. Poyamba ainaka tirumu amagula sugar 800 kwacha, anthu amapita kukamwa tii ndi kumawina. Lero sugar ali pa 4,000. Boma ili ndilonama. Mwezi watha omwewu amatiuza kuti tikola zokwanira, Chingerezi chake amanena kuti bumper harvest. Pano akuti kuli njala. Chakwera wakhazikisa akuti disaster. Sindikudziwa kuti disaster yake ndi chani, chifukwa kwa amene wakununga ndalama osati zamasewera. Mabiliyoni ndi mabiliyoni akupita. Kwa nkhala chisankho akugawa ndalama mizimu ma 2000. Akugawa ndalama kwa mafumu, taona posaita mpanayi kumpoto kugawa ndalama mafumu mamiliyoni ndi mamiliyoni. Akugula anthu azipani zina mwapasa mamiliyoni a ndalama. Anali kumwera kuwaunjika mafumu amodzi nkumagaya ndalama. Anali kunchisi ndi kudowa kugaya mafumu ndalama. Mafumu akuliyongwe wapasapasa ndalama mabiliyoni ndi mabiliyoni a ndalama zochuluka. Ndiye lero akupempha mayiko akunja kuti ayi mutithandize, tikufuna 600,000 metric tons. Kodi ndalama zimene wawaza mwa mafumu izi sizikanakwanira kugula 600,000 metric tons? Taona ni bushiri akupereka more than 20,000 metric tons kwa anthu. Munthu wamba. What about the whole government imene kusunga misonkho yathu? Masiku ambuyomu ndinanena kale kuti boma la Chakwera pa Chingerezi timanena kuti try and error government. Sakudziwa chimene akuchita, zambiri akungoyerekeza.